Tei tini o panda bo chini Honorable Chief Executive Member, TTAADC, hai khe ba Tripura Tribal Area Autonomous District Council ni chini borom gwnang CM, ani slai okra Da Purno Chandra Jamatia, bobo phai tongo. Tei tini ni nokrai bini nangkukmani kok chwng khwnalaikha. Honorable Executive Member TTAADC, borom gwnang Boboranjan Reang, tei Honorable Executive Member TTAADC, borom gwnangjwk Dolly Reang, tei specially babe oro kok narwk phaikha social activist, chini borom gwnang Sabdo Kumar Jamatia, tei oroni local chini Assembly Constituency ni Honorable MLA Shri Paul Dangsu bo phai sok painai. Tei borom gwnang chini MDC, TTAADC, Hongsa Kumar Tripura, tei khoroksa chini borom gwnang MDC, Dhirendra Debbarma, tei phai sok paijak chini 19 ta community ni different community ni chini respected head of the society, jara hodano twi tongnai, chini borom gwnang Jamatia hodani hoda okra, hai khe bo hoda dabe, Khotriyo somaj, Marak community, Uchoi hai khe ba Reang community ni, tei Molsom community, Kaipeng community, Noatia hoda, Koloi somaj, obo hai khlai prai chini 19 tribe ni 19 society ni head of the society, tei society ni joto respected representative tei delegates. Ani baithangni wngwi tei ani nukhungni wngwi tinini o pandano jotono no kha kaham tei khulumma yapharo. Belai tongthokmani kok, taklai bai third time annual general conference chini Council of Tiprasa Hodani chini malaimani panda. Abo pandani main agenda chwng khnakha. First agenda, illegal immigrant no twiwi sara Tripura o chini bisingo kaisa clear awareness khlainani bagwi abo tinini o annual general meeting ni bisingtwi khlaiwi abo initiative najakkha. Second hwnkha khe chini society ni bisingo jara upcoming new generation rokni bagwi swrwngnani bagwi, porinani bagwi, education no twiwi aboni awareness ni program. Tei kaisa hwnkha khe chini important issue, land revenue no twiwi chini borok rokni bisingo teibo clearly babe abono sisanani bagwi, saimanani bagwi aboni topic. So, ang aswk kok kolok sagla, tini o chini teibo nokrai rok phai tongo khnakha. Ang kha khlaio, abo chini je initiative lamani, abo belai late wngwi thangkha, belai delay wngwi thangkha. Last week o bwdwi Council of Tiprasa Hodani registration officially bhabe Abo ani department no kwlaio, omo cooperation department. Salbrwi salbani swkangono Council o Tiprasa hodani kwtal khlaiwi officially abo kwtal registration government ni bisingtwi khlaiwi abo approval rwjakha. Ang abo niji sak baithangno abono ang approve khlaiwi chini department ni head office ni thani o aro rohorjakkha. Abo bwdai after few days ni bisingo norok aboni registration ni certificate norok collect khlai manai. Jara norokni official jara samung tangnai rok norok abono collect khlai nadi RCS office ni hoite. Chwng tini India bai merge wngmani 1949 15 October ni simi jodi count khlai kha hwnkhe, tabuk 2025, tar mane prai 75 budoi, already 76 budoi already kanani nai tongkha. After 75, 76 ni pore, tabuk si chwng only 3 years running. Chini obo Council of Tiprasa hodani tenure, aboni age, tar mane khoroksa cherai bumani okni achai khe 3 bosor. 3 bosoro bo bwswk jora twiwi kok samanai, 3 bosorni cherai bo bwswk jora twi himwi manai, 3 bosorni cherai bo bwswk jora twiwi fight khlai manai. Aboni bagwi ang personally abono uansugo, belai delay wngwi thangkha, belai late wngkha chini abo initiative najakmani o. Teibo swkang abono initiative nanani tongmani, najaknani tongmani. Tini ang jara Council of Tiprasa hodani respected jara office bearer tongnairok, president, convener, ang personally ang belai khe appreciate ma khlaio, salute ma yapharo. Abo from the beginning ni hoite abo initiative najaknani tongmani. A najakyani bagwino different community, different ideology, different category, different issue chwng unitedly wnglaimayani bagwi jara political party tongnairok borok bo sujuk mano. Chwngno vote bank politics thwng thwngwi chini vote no nawi chwngno diplomatically chwngno thwngnani bagwi scope mano. Ang jora jora o nijino belai kheno feel ma khlaio. Ani life testimony, oro jara chini Noatia hoda tongnai borok gwnang chini okrarok sai manano. Noatia hodani wngwi phaijara borok sai manano. All India o JNV Navodaya Vidyalaya kwbangma tongo, protek state o district wise tongo. Chini Tripura o atta district ni tabuk atta Navodaya school wngkha. All India o Navodaya school ni student pass out wngwi Government of India wngthong, Government of State wngthong, every department o maximum to maximum JNV Navodaya student category mangno official. Even Honorable Prime Minister ni office ni samung tangnai, Government of India, Honorable Home Minister, Government of India ni office ni samung tangnai joto officer maximum no JNV Navodaya category ni borok rok mang. Bharat sadhinota labh mamani prai 75, 76, 77 bosorni pore JNV ni Navodaya student rok all India o joto jaga o no government ni officer hisabe, public servant hisabe samung tangwi tongbai. Tini swk porjonto Navodaya student background jara pass out wngnai rok, political o phairakya kebo. Karon politics emon jinis, tini ang bai nwng bai nok khungsa jodi friendship ba kaisa good communication tong phano, after few months, after few days, after few years ni pore hwnkha khe dusman wngwi ma thanglaio. Political emon jinis, abono jodi sacrifice khlai maya hwnkha khe, aboni belai majra kotor, belai pressure kotor nukjago. Ani JMB ni circle ni borok rok ano sao, jephru ang regional political party o jephru join rwo, nwng ba belai nini life ni o belai kosto manai bile hinwi sao. Tamoni bagwi politics emon jinis, borokno convince khainani, borokno loge twi samung tangnani, borokno buji rwnani, abo not a easy matter hinwi sao. JMB ni category rok aboni bagwi political level o khoroksa phano tabuk swk porjonto all India base o kwrwi. Tarpore phano ang jephru regional political party ni je platform o bachawi ang samung tangnani chengkha, ani senior leader rok tongbaio. Madhyamik pass chwrai rokno tikhlai tubunani bagwi belai kothin, borokno convince khainani bagwi belai tukha. Tarpore phano ang uansukha, ang khoroksa government ni chakri manwi, ang government ni chakri nawi ang chakri khlai khe, ani family simi se happily babe scope mana. Ang jodi dophani bagwi jodi bachawi kok sakha hwnkhe ani bisingtwi tei 10 jon borok phano buji manano. Hai hinwi uansugwi yapri barok phoro kwbangma borok sao, jatini samung tangnani belai kothin hinwi sao. Jatini kok sanani belai kothin. Jatino sisa rinani, jatino ek loge twi samung tangnani belai kothin hinwi sao. Aboni bagwino chini dophani bisingo omo hai wngkhana hwnwi ang uansugo. Je matro 3 bosor Council of Tiprasani hodani boyos, aboni swkango jodi 76 bosorni bisingo 3 bosor tankha hwnkha khe, tei 73 bosor tongo. Ba 73 bosorni bisingo 3 bosorno norkha hwnkhe 70 bosor tongo. A 70 bosorni jorao chini bororok tamoni bagwi khlai laiya tongkhana? Tamoni bagwi o platform no swnam laiya tongkhana? Kaisa uansukmung tongmana chini bororokni aphuru. Je o jorao khlai kha hwnkhe ang kosto manai, ang harassment wngnai, ang attack khlaijaknai, ang kasujaknai. Obo hai chini bisingo bo buddhijibi kwrwi tongkhana 70 bosorni jorao. Aboni bagwi tabuk bo chini bisingo, tabuk bo chini bisingo chwng jotono 100 ni bisingo majority tabuk jatino hamjaknai tabuk tongo. Nijini jatino kebo horni kundulo kwlaithung, twimao kochokthung, bikhra kangra wngthung, buibai satokjakthung, kebo muchungya, kebo muchungya obo hai nijini jatino bikhra kangra. Hai khe bo podrepod jwngjalo kwlai tongthung hwnwi kebo muchungya. Abono successful khlainani bagwi permanently temporary issue no twiya, chini permanently chini jati dophani bagwi safeguard ni bagwi permanent solution ni bagwi chwng o permanent solution maya sak porjonto chwng dophani bwskango chwng agami dino uklok onslaiya hwnwi chwng samung tangwi thanani bagwi chwng swmai tangwi bachawi ma phainai. Sudu short time ni bagwi ya. Bwskangni nirbachano naharwi simi ya. Bwskangni election no naharwi simi ya. Ang kebono indicate khlai kok sanani bagwi phaimani ya. Ang 25 bosor omor katwi katwi ni jorao Regional Political Party ni wngwi puila 20 bosor mukhyamantri tongnai Manik Sarkar ni Bidhan Sabha kendro o jati ni kok sawi ang 25 bosor ni omoro ang Regional Political Party ni wngwi batainani bagwi ang election o contest khlaio. Kebono jati no ordek lama twlangwi, lama kasui khlainani bagwi, lama o ordek twlangwi bibranto khlai yakarwi khanani bagwi kebo swmai tangwi bachawi phaiya. Ang norokno koboknani muchungo, kono political party no, kono political party no mileage rwnani bagwi, kono political party bai kaham hwnjakna bagwi, chwng head of the society jara leader tongnai rok chwng samung khlaiya. Chwng samung khlaimani ekta uddesho hwnkhe head of the society rokni jara samung tangwi tongnai rok ang norokno great salute rwo. Norok samung tangmani ideology wngkha ani society, ani hoda, ani community no bahai khlaiwi ang naithok khlaiwi twlangwi thangwi manai buini community hai ni bwskango. Obo se norokni nahormung. Obo se norokni nahormung. Kono rajnitik dol no khusi khlainani bagwi ya. Kono rajnitik neta no khusi khlainani bagwi ya. Chwng tabukni hai opportunity time ang kha khlaio. Bharat bai merge wngmani pore obo bodoi chini right time, chini kaisa great opportunity o jora tabuk. Chini yago tamo kwrwi. ADC ni prosason bo chini yago. Rajyoni khomota bo chini yago. Ek sathe dui duita regional political party rajyoni khomota o achukjak. ADC ni khomota o regional political party achukjak. Delhi o chini kok sanani bagwi chini muchungmani borokno chwng Delhi o rohorjak. Tabuk omo hai right time, right opportunity no chwng bahai khlai samungo thepanai. Abo se chini bisingo properly babe chwng obono samungo ma thepanai. Karon permanent kebo nono suku scope rigla. 5 bochor, 10 bochor, 15 bochor, 20 bochor, kebo 50 bochor nono omo hai khomota bo kebo achugwi tonwi glak. Jephru jora mano, aphruno samung tangnani scope. Tini bo belai kheneno hambai mai aphuru sara Tripura ni bororok ek jagao tini o oro jagao phaiwi chwng kuthum lai mankha. Kaisa dopha bai tei kaisa dophani borok malai mankha. Kaisa community ni borok bai tei kaisa community ni borok malai lai mankha. Kaisa hodani borok bai tei kaisa hodani borok chwng malai lai mankha. Tei kaisa norokni thani o ang koboknai. Je jinisno chwng politically babe directly chwng abono yak rwui maya. Abo chini hoda tongnairok, society tongnairok, somajpati tongnairok, norokni thani o abo, norokni thani o sufficient power tongo. Kasinga ani se swkango kok sanai chini borom gwnang. Chini Khotriyo somajni adong, chini Sir Dilip Debbarma, belai bo nangkukmani kok sawi thangkha land right no twiwi. Land right chwng jotono naio chini borokni hano save khlainani bagwi. Chwng jotono muchungo chini ADC area ni hano protection tongnani bagwi. Kintu tabukni jorao chwng tamo nuk, je ha kochogwi thangmani aboni background jodi ang nahor kangkha hwnkhe, chwng nahor kangkha hwnkhe, kwbangma jagao no aboni nini cancer ni rog jemon borokni bwsago nangmani hai, somajni thani o obo bo cancer ni rog hai khlaiwi somajni thani o nangjak tongo. Ekta udahoron, ani kakani bwsajwk khoroktamni bisingo khoroknwi buini dophani borok bai kaijak kha, tei khoroksa ani dophani borok bai kaijak kha. Boni buma bupha thwi thangmani yagulo, boni buma buphani je sompoti tongmani, a sompotini malik sabo wngnai? Khoroktam bwrwino boroni buma buphani sompotino bak lainai. Khoroktamno bak kha hwnkha hwnkhe tamo wngnai? Je khoroktam bwrwi, khoroksa chini borok bai kaijak kha, tei khoroksa kubun dopha bai kaijagwi thangkha. Tar mane o jaga jokhon bini bwsajwkrok bak laiwi jaga jokhon bak lainai, o buini dophani borok bai kaijagwi thangnai o borokni jaga sabo malik wngwi naiba? Sabo malik wngwi nai? O jaga saboni bumung twi wngwi nai? Boni bwsa bwtwi busukni bising twi wngwi nai? Boni bwsa bwtwi busukni bising twi o jaga wngwi kha hwnkha hwnkhe, o jagani malik sabo, o jagao sabo dokhol khlainai, sabo chas khlainai, sabo malikana wngwi nai? Abono kasunani bagwi chini 19 ta community dophani bisingo chwng strongly babe abono initiative mananai. Ang nugo, kaisa poribar Hindu tongmani Christian wngkha. O parao tamono somajni bohiskar khlaio. Somajni riti niti ni culture no twiwi bono bohiskar khlaio. Bono jemon bohiskar khlai, jemon punishment rwmani hai, obo hai chini dophani bisingo buini dophani borok bai kaijaknairokno chwng ki borokno punishment rwui maya rwba? Chwng ki borokno punishment rwui maya rwba? Obo hai jodi khlai maya hwnkha hwnkhe, sara Tripura o jeibabe cancer ni rog chini dophani thani o nangmani hai nangwi tongkha. Nwng jeswk chirikdi, ayang side twi khlaiwi cancer habwi tongo. Obono chwng bahai khe bathak rwnai? Aboni bagwi chini customary law no twiwi obo belai important salai tongo. Ang kha khlaio, non political organization ni bising twiwi chini o Council of Tiprasa Hoda obo mojbut wngnani nango, strong wngnani nango. Any political party ni representative rok borok Council of Tiprasa Hoda ni thani bo phaiwi back support wng phainani nango. Illegal immigrant issue, chwng jara public representative rok, jara elected public representative rok, council ni hoite bo chirigwi tonglaio, assembly ni hoite bo chirigwi tonglaio, parliamentary ni hoite bo chirigwi tonglaio, civil society ni hoite bo chirigwi tonglaio. Council of Tiprasa Hoda rok bo haino Agartala o jodi lakh lakh Council of Tiprasa Hoda ni organize bai, norokni chaitokmung bai illegal immigrant issue no twiwi Agartala o lakh lakh chwng kuthum laiwi Government of India no chwng message rohornai, message rohor kang kang kai aboni message judano Government of India ma wansoknai. Aboni processing chwng ma khlainai. Sudu bosoro waisa Council of Tiprasa Hoda ni malai laima panda. Bosoro waisa abo khlaima baile chini agami dini chini society ni generation, jara upcoming generation phainai rok, borokni bagwi chini je samung tangnani tongmani, o samung teibo chwng delay wngwi thangnai hwnwi ang uansugo.